Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog peb ib tug nyuam tub na, tab tom yuav los tuav qaub rau peb noj na. Pab no lawv coob coob na, coob coob tseem tshuav ib tug nyob no thiab na. Nws yog kuv nyab tus ntxhais cov phooj ywg na. Nkawd txaj muag nkawd khiav rau ub rau no xwb. Nws mas keej kawg li na. Lub taub ntoo loj kawg na, lawv tuav rau peb noj na. Ces lawv tuav tau peb noj siab qab npaum cas na. Nej nrog peb noj ua ke na, tsis yog tias cov me las no lawv tuav tau peb mam noj ua ke na. Nqa neb cov es tsuag khib thiab es maj naus los. Puas tau txaus me tub? Puas tau ntau mas? Kaw ib qho ntxiv, tsam qab qab tsis txaus peb noj. Pab no ua ntag. Nquag tshaj plaws na, pab no mas. Nrhiav qaub noj mas nquag kawg li na. Kuv nyab tus ces yog tus no, tus hnav lub tsho dub ib teev teev na. Nws cov phooj ywg na, cov phooj ywg tuaj lawv tuav qaub noj na. Tsis rau khau li os tej tus hluas nkauj no na. Cov xab mais no mas haib li haib xwb na, luaj no xwb los ib leeg lub xov tooj xwb cov no na. Ib leeg lub xov tooj tso nkauj haib li haib xwb. Txawv deb peb thaum ub na, thaum ub peb luaj no peb cas tau vais luj npaum pab no taj li taj, twb tsis paub los tuav qaub li no noj thiab na. Yus mas ruam tiag tiag. Lawv mus kawm ntawv los hnub no na, hnub no lawv xeem ntawv os, hnub no lawv xeem ntawv ces lawv xeem ntawv tag, tas xaub ces tas lees lawv so na, ces lawv thiaj los tuav qaub noj na. Ntsia cov tib neeg mas ntxim tuav tau qab heev na. Lawv twb kaus tas, kaus tas nqa mus zawv ntsev. Kuv ces zaum tib pob tos lawv ua tau ces kuv noj na. Txawb koj ho me ntxhais. Txawb ntawd. Tus tom no na, yog tus npas xa zawv cov qaub na. Nws zawv tau cov qaub ces mam coj los lawv mam pab nws tuav. Zawv tau na, nws zawv tau kiag na. Ces tuav ntag na. Zaum no ces tuav kiag li os. Tuav siab qab npaum cas na, tuav tau ces nej nrog peb noj na. Pab ntxim hlub npaum no, pab ntxim hlub npaum no tuav na. Muaj keej tiag tiag li os. Kuv nyab wb pom lawv tuav ces wb heev nqhis ces wb los zov thiab. Wb los zov pab no tuav na, ntxim qab heev na. Tso peb tus noob xais no npaum li kam na, nws yog tus tuav na. Tsam no ces nyab hauv los hloov lawv khiav tag a. Nyab maj noj heev ces nyab los tuav. Ua li no xwb, tuav qaub toj siab xwb no na. Tsis rau pas dej, tsis rau kav pib. Xob rau ntau ntau. Xob rau ntau ntau heev yom, rau me xwb. Ua laib os nyab, xob rau ntau ntau. Saj nej na. Saj zoo seb puas qab tso lauj. Ntxim hlub kawg na, ob tug ntxhais Hmoob Hawj no na. Tus hnav tsho liab no yog kuv tus niam laus tus na, ho tus hnav lub tsho xis daj xiav nrad yog tus txiv ntxawm Hmoob Hawj tus na. Ob niag ces txaj txaj muag ces sib ntis sib ntis xwb. Hais txaj muag li os. Nqa mus las, nqa lub phaj tsum. Pais na, pais peb pais noj ua ke na. Noj qaub na, tsam no ces lawv nqa tuaj ces peb yuav noj qaub na. Los na, leej twg nyob ze ces los nrog peb noj qaub na. Qab heev li na. Los nrog peb noj qaub na. Cas nej tsis nqa maib thum tuaj rau kuv thiab na? Qab heev los. Zoo nkaus tsis qab ntsev los qab. Qab kawg mas tab sis zoo nkaus xoob tsis txaus. Ntxim qab kawg na, qaub tham mas xaj xwb. Qaub ntshiab ntshiab xwb na. Yog tau ib co kua, cov kua qaub es huab txib coj rau mas haj yam qab heev. Li ntawd ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Peb npaum no leej noj na. Qab kawg li os. Ob tug niam ntxhais hluas nkauj no mas ntxim hlub kawg, noj qaub tau ntxim hlub kawg. Los na, nrog peb noj ua ke na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib dua na, nyob zoo os.